Ya begini sinang temang. Ya satu temang kasih sih. Mendang guru di hari panen saraso jantung den disungkuh came katonan sandi banyak sakinya janji dibuat udah bapak yang dao merangkui cinta entahlah siakan komada denainan indah badayo ragam alasan pembatenyo ayuda coba yang ada atau putih usang basile kato kadeneko elok nan bana kahung kota de adonan labih papunyo nangkonyo den udah sia-sia kato di bati dek dipaturkan hati dan ibu butuh jawab kadenai ule panyambang cinta banang dan lapu kain pampak beda oi lah cahaya pulo oi udah mai dan tahu yo nanta sire komada oi lau jo ere atau sampai
udah sia-siakan usah basi lek kako kadenai ko elok nan barang kamu kokan de adonan mabih bapuno mangkonyo denai udah Iya, saya tetap